Куоластыынан нарын намчы, Ол мин дойдум бар Чурапчым. Талыы талба Таатта үрэх хаҥас өттүгэр сытар Хатылы нэһилиэгэр устар бөлөх аатыттан дорҕоонноох дорообо этэбит. Хатылы диэн тыл киэҥ сиринэн олорор халыҥ аҕа ууһун бэлиэтиирэ. Кырдьык, Хатылы буолаһа кэлин үс улахан нэһилиэккэ арахсар. Бастакы Хатылы, Кытаанах Хатылы, иккис Хатылы, Болтоҥо Хатылы, үһүс Хатылы, Аччаҕар Хатылы. 1835 сыллаахха иккис Хатылы Хатылыттан төрдүс Хатылы арахсар. Күн бүгүн Хатылы нэһилиэгэ улууспут биир бастыҥ, киинтэн чугас сытар тэтимнээх, сайдыыны кытары тэҥҥэ хардыылыыр нэһилиэк буолар. Та үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун олохтоохторо эһигини тус бэйэм уонна Хатылы нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан тапталлаах Чурапчыбыт улууһун 90 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлээн туран Чурапчыбыт туһугар бары биир сомоҕо буолан үлэлиэҕин уонна этэҥҥэ буолуоҕун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Сэбиэскэй былаас сылларыгар Алтан нэһилиэги түмэн үлэлэппит Николай Дмитриевич Субурускай аатынан сопхуос киинэ бу Хатылы нэһилиэгэ буолар. Ол иһин сэбиэскэй былаас сылларыттан Хатылы нэһилиэгэр элбэх киһи тоҕуоруспут уонна олохсуйбут сирэ-уота. 2012 сыллаахха Хатылы нэһилиэгэр 736 киһи олорор эбит буоллаҕына, тохсунньу маҥнайгы күнүгэр 2020 сыллаахха 905 киһиэхэ тиийдэ. Нэһилиэккэ саамай улахан тэрилтэлэринэн үөрэх-иитии тэрилтэлэрэ биир дойдулаахпыт народнай суруйааччы Болот Боотур аатынан оскуолаҕа 210 үөрэнээччи үөрэнэр, Ньургуһун уһуйааҥҥа 137 оҕо иитиллэр. Бу икки улахан тэрилтэлэри бэйэлэрин идэлэрин баһылаабыт Октябрина Филипповна Петрова уонна Татьяна Николаевна Ефремова салайаллар. Биһиги нэһилиэкпитигэр общественнай тэрилтэлэр бары биир сомоҕо буоланнар тэрээһиннээхтик уонна түмсүүлээхтик үлэлииллэр. Нэһилиэкпит тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарын быһыытынан сэтинньи маҥнайгы күнүнэ туругунан 110 128 1128 ынах сүөһү уонна 1760 сылгылаахпыт. 12 бааһынай биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлиир. 2012 сылтан биһиги нэһилиэкпитигэр үгүс үлэлэр ыытылыннылар. Ол курдук 2015 сыллаахха биһиги өр сылларга күүппүт спортивнай хаалабыт үлэҕэ киирбитэ. Киниэхэҕэ биһиги Сидор Василий уонна Григорий Поповтар ааттарын иҥэрбиппит. ПФМИ программатынан бу кэккэ сылларга нэһилиэк иһинээҕи суолу өрөмүөннээһиҥҥэ үгүс үлэлэр ыытылыннылар. Икки сыл устата 2 километр сири, онтон 2021 сыллаахха кэлэр сылга биһиги балтараа километр сири эмиэ бөһүөлэкпит суолун оҥорорго былааннанабыт. Бу сылларга нэһилиэк бары ыаллара водопровод ситимигэр холбоннулар. Благоустройствоҕа элбэх үлэлэр ыытыллалар. Ол курдук нэһилиэккэ 74 ыал хаҥа дьиэҕэ бу 2012 сылтан киирдэ. Ону таһынан бэйэлэрин күрүөлэрин уонна тас көстүүлэрин оҥосторорго күүстээх үлэлэр ырааһырдыы үлэтигэр эмиэ ыытыллаллар. Ити курдук Хатылы нэһилиэгэ инники өттүгэр улахан былааннардаах. Онон мин бу Хатылым нэһилиэгэ инникилээх кэскиллээх диэн толкуйдуубун. Онно бары түмсэн үлэлиэхпит диэн бигэ эрэллээхпин. Романовтар дьиэ кэргэттэрэ 2015 сылтан сүөһү ииттэммит тирэх дьиэ туох программаҕа киирэммит бу Хатылы нэһилиэгэр 16 сыллаахха кэлэн хотон туттан буоларобут. Билим булана төбөтүнэн түөрдэн сэттэ төбөлөөхпүн. Онкото сүрбэ биэс ынахтаахпын. Онтон уонна маннык олорон эбии оҕуруотунан эмиэ дьарыктанабыт. Холобур, хортуоппуй иһирдэрдээхпит манна. Уонна эбии оттон араас оҕуруоту барытын үүннэрэн, бэйэбитигэр холобур дохуот да киллэрэн уонна эбии атыылыыбыт. А үүппүт плана сылга отучча туоннаны холобур туттарабын уонна эт этинэн эмиэ үлэлиибин. Сирим хоох. Манна баар даҕаны вообще сир кып-кыра уонна ыраах баар сөп. Ол иһин былаана наар арендаҕа или аҥаарга диэн оттуубут. Ол оҥкото проблемалаах оҕус. А так оттон үчүгэй. Дьиҥинэн маннык бэйэбитин бэйэбит дьаһанан олордохпут дии. Сибиинньэ сыл аайы атлаһабыт. Атлаһан иитэн эбии эт ас буолар. Онно кууруссаны эмиэ иитэбит. Быйыл былана коза ылыахтаахпын. Бу кыһын аҕалыахтаахтар. Онно эбии эмиэ оҕолорбор битэмииннээх үүтү иһэрдээрибин былааннаахпыт. Тимин Хатылы нэһилиэгэр үлэлии-хамсыы олорор общественнай түмсүүлэр тустарынан кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги нэһилиэккэ сэттэ туох общественнай түмсүү үлэлии-хамныы олорор бэйэлэрин баҕаларынан. Ол онтон биирдэстэрэ 2017 сыллаахха биэс киһи састааптаах көмүл эр дьон түмсүүтэ тэриллибитэ. Онно бу салайааччынан Барашков Степан Степанович талыллан сүбэ мунньах тэринэн кэккэ былааннары туруоруммуттара. Оннук курдук бу суоппар күнүн ахсынньы ыйга суоппар күнүн былааннааннар нэһилиэкпитигэр 60 массыынаны парааттатан үчүгэй сэргэхситии оҥорбуттара. Уонна буллаҕына Өссө үлэлэрин былааннарыгар киирдэ биһиннэри субуотунньуктар, нэһилиэккэ субуотунньуктар, ону тэҥэ кырдьаҕас аҕа саастаахтарбытыгар Байанай бэлэҕэ диэн кус түҥэтиитэ, балык түҥэтиитэ, ити курдук туохтара эр дьон көмүллэр оҥордулар. Ону тэҥэ Биһиэхэ общественнай тэрилтэлэрбитигэр эдэр ыаллар, эдэр ийэлэр түмсүүлэрэ тэриллэн Анна Прокопьевна салайааччылаах үлэлии олорор. Кинилэр буллаҕына биһиги нэһилиэкпитигэр буолар бэлиэ күннэргэ улахан торт оҥороннор нэһилиэк нэһилиэккэ туох утары уунан биэрэллэр. Ол тортка кыттыһаллар эдэр нэһилиэк эдэр ийэлэрэ бары. Ону тэҥэ бу акцияларга кыттаннар элбэх оҕолоох ийэлэргэ уонна кыаммат ыалларга көмө оҥороллор. Чэ ити курдук кылгастык кэпсээтэххэ ити курдук баран иһэр түмсүүлэр үлэлэрэ. Кэнники кэмҥэ олохпут балысханнык сайдан, араас саҥа сүүрээннэр, араас саҥа көрүүлэр наада буоланнар уонна оттон общественнай олоххо саҥа эмиэ көрүүлэр үөскээннэр бу общественнай үлэни күүһүрдүөххэ, ону сөргөхсүтүөххэ диэн үлэ саҕаламмыта. Биһиги улууспутугар Андрей Тимофеевич Ноговицын Сэбиэт дьахталлар сэбиэттэрэ тэрийэн, онно салайааччынан Александра Васильевна Седалищеваны талан үлэни кини иилээн-саҕалаан ыыта сылдьар. Оттон бэйэбит нэһилиэкпитигэр буоллаҕына, эмиэ ханна баҕарар буоларын курдук дьахтар сүдү күүс ханнык баҕарар олоххо, ханнык баҕарар кэмҥэ. Бэйэбит бу үлэлээн кэлбит кырдьаҕас көлүөнэ дьоннорбут бэйэлэрин сарыннан санныларыгар ыар үлэни, ыар олоҕу илдьэ кэлбит аҕа саастаах көлүөнэ дьоммут үлэлээбит үлэлэрин, олорбут олохторун биһиги үйэтитэр уонна олорон киэн туттабыт уонна оттон үүнэр кэнчээри ыччаттарбытыгар ону хаалларар, үйэтитэр биһиги ытык иэспит буолар. Бэйэбит нэһилиэкпитигэр дьахтар сэбиэтэ 2014 сыллаахха эмиэ саҥаттан сөргөхсүтүллэн тэриллибитэ, онно 12 чилиэннээхпит. Дьиэ кэргэн сайдар тускула диэн тосхол оҥостоммут, ону ыйынньык оҥостоммут, ол иитинэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бэйэбит испитинэн сэттэ түмсүүнү үлэлэтэбит. Оттон ханнык баҕарар нэһилиэктэргэ буоларын курдук ийэ түмсүүтэ, эдэр ыаллар түмсүүлэрэ, оҕуруотчуттар түмсүүлэрэ, эбээлэр түмсүүлэрэ, даже бу балыыһаҕа сытар дьоммутугар идьэммит кинигэ ааҕабыт, журнал кэпсииллэр бу анаммыт холобура Далбар дьахтар түмсүү чилиэттэрэ. Мин чилиэттэрим буоллаҕына бары анал үлэлээх дьоннор школа үлэһиттэрэ, детсад үлэһиттэрэ, балыыһа үлэһиттэрэ, библиотека үлэһитэ бааллар. Ону таһынан ото бу бэйэлэрин үлэлэрин таһынан общественнай үлэнэн үлэлииллэрин холобура мин хайгыыбын. Бу үчүгэй быһыы билиҥҥи кэмҥэ диэммин. Биһиги оттон үлэбитинэн ити түмсүүлэртэн биир ылан эттэххэ, эбээлэр түмсүүлэрэ Алгыс диэн үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Оскуолаҕа үлэлээбиппит, онтон детсадка ыччаттарга Кырачаан оҕолорго үлэлии сылдьабыт. Манна буоллаҕына оттон урукку дьоммут олорбут олохторун, үлэлээбит үлэлэрин, дьиэлэрин-уоттарын, ырыаларын, тойуктарын уонна саамай главное сиэрдэрин-туомнарын үөрэтэбит. Ити олох итинник үлэлээбиппит ыраатта. Биһи бэйэбит балаҕаннаах этибит. Онно балаҕаммыт иһигэр детсад оҕолорун, школа оҕолорун аҕаламмыт үөрэтэбит. Онтуйбут үрдээх үчүгэй интэриэһинэй буолааччы. Онтон кэнники кэмҥэ Ньургуһун уһуйаан сэбиэдиссэйэ Татьяна Николаевна Ефремова бу бэйэлэрин истэригэр Көмүлүөк тула олох диэн программа суруйбуттар, ол иһигэр киллэрэннэр бу биһигини эбээлэри эмиэ салгыы киэҥник үлэлэтэн эрэллэр, онон эппиэтинэспит өссө улаатан иһэр. Оттон ити үлэбит түмүгүнэн балаҕаны 2016 сыллаахха биһиги иккис миэстэ буолбуппут улууска, 2017 сыллаахха бастакы миэстэ буолбуппут. Улууска итинник түмүк тахсан нэһилиэктэр үлэлэрин көрөннөр уонна оттон кэнники сылларга ол миэстэлэспэтэхпитин даҕаны иһин биһиги тэтиммитин ыһыктыбаккабыт бу дьахтар ханна баҕарар төһүү күүс дьахтар ханна баҕарар олук уурар киһи диэн өйтөн-санааттан биһиги үлэбитин салгыы ыытабыт. Онон оттон көлүөнэни көлүөнэ холбуйар диэн буолар, онон отто көлүөнэни көлүөнэ холбуйан бу общественнай үлэ уостан сүтэн хаалбакка өссө тэнитиллэн, өссө байытыллан, өссө сайыннарыллан бу биһиги республикабытыгар, биһиги нэһилиэкпитигэр, биһиги улууспутугар салгыы үлэ барыаҕа диэн биһиги дьахталлар, далбар хотуттар бэйэбит баҕа үтүө санаалаахпыт. Биһиги нэһилиэкпит биир уратытынан Хатылы нэһилиэгэр олорон Бу соҕуруу алааска Көнтөстөөх диэн алааска олорбут Ульяна Дьэкимэвна Платонова диэн ырыаһыт, уус уонна ыһыах ыһааччы олорбут эбит. Кини буоллаҕына бу уһанарга кэриим ууһуттан үөрэнэн дьахтар киэргэлин, дьиэ иһигэр иһити-хомуоһу, дьэ туох баар тимиртэн, көмүстэн уһанарга үөрэммит. Ону кытары кини ыһыах ыһар идэлээх буолан кытаанах тан төрүттээх улуус кулубата Гурий Попов кинини куруутун бу ыһыахтарга ыҥыран ыллатара эбитэ үһү. Кини сүрдээх бу Ылдьаана уус тыллаах, дэгиттэр талааннаах буолан маннык идэни баһылаабыт уонна бэйэтин кэмигэр бу Көнтөстөөх алааска икки дьиэлээхтэр эбит. Ол дьиэлэригэр өссө икки ампаар. Ол ампаартан ампаарга ыһыах ыһарга аналлаах симиир иһиттэр, чорооннор уонна кытыйалар, онтон даҕаны атын туохтары мунньан кини бу ыһыах ыһарыгар курутун туттар эбит. Кини биир тугунан бу биһиги урукку төрүт үгэспитин үөтүтэн хаалларарга бу Чурапчыга кэлэн Илин Сибиирдэр олохтоохторун олохторун-дьаһахтарын үөрэтэргэ Чурапчыга кэлбит Америкаттан кэлбит экспедицияҕа бу ыһыах церемониятын ыһыыга кыттыыны ылан көрдөрбүт киһинэн буолар. Кини оҥоһуктара бу биһиги Чурапчытааҕы музейбытыгар харалла сыталлар уонна бу Америкаҕа баар музейга эмиэ хараллар. Уонна кини туһунан сүрдээх оттон бу билигин кэминэн кинини үөрэтэн, кини туһунан кинигэлэргэ иһин балачча уһурулунна уонна биһиги бэйэбит олохтоох уолбут Аржаков Николай Николаевич эмиэ кини туһунан сүрдээх эмиэ маннык бэйэтин биэрсийэлэрин бу ыһыах ханна буолбутун туһунан иһин суруйталаабыта. Кини бэйэтэ бу олоҕор кэргэнэ уонна бэйэтин төрөппүт оҕото эрдэ өлөннөр соҕотоҕун хаалан баран Аржаков. Дмитрий диэн оҕону иитэ ыланнар бу оҕо уолтан Платоновтар диэн биэс оҕо төрөөн бу кинилэр ааттарын үйэтитэллэр эбит. Аны кини оттон бу быйыл 175 саһын туолуохтаах этэ. Ону бу туох кэминэн буолан ити сытан ылбатыбыт. Бу Көнтөхсөөх алааска кини көмүллэ сытар памятнига баар. Ол памятнига бу уолун кытары биир эбит. Онно оттон бу үгүс кэмнэргэ кинини Ульяна Прокопьевна диэн биллэллэр эбит. Онтуобутун буоллаана бу Хатылы орто оскуолатыгар Ньургуйаана Владимировна үлэлии сылдьан экспедиция тэрийэн бу урукку сирдэри, уоттары көрүүгэ бу Ульяна дьиҥнээх бэйэтин бу олорон ааспыт өтөҕөр баран ол памятнигы көрөннөр, ол памятникка кини сурулла сылдьар эбит Ульяна Дьэкиимовна Платонова диэн. Онон кини аҕатын аата бу Дьэкиим диэн эбит. Ол чуолкайданна уонна буоллаҕына кини били төрөөбүт сыла эмиэ сыысхаллардаах этэ. Ол ону ол ону сурулларынан кини 1845 сыллаахха төрөөбүт эбит. Сөп. Ити курдук бу кини бэйэтин идэтигэр бу Оччуновтар диэн Дмитрий уонна кини уолун Силиби, ону кытары ити ол Көнтөстөөх алаас таһыгар олорбут Нестроевтары Дьөгүөрэ ууһу уонна Баһылайы бэйэтин идэтигэр үөрэппит эбит. Оттон биһиги нэһилиэкпит бу тимиринэн уһаныы тугар эмиэ бэйэтэ урукаттан дьарыктанар эбит. Ол тугунан буоллаҕына биһиэхэ бу Биттик алааска 2010 сыллаахха Боотур маннык буойун оттон бутуга куйаҕын пластинкаларын булан ылан киэн көрдөрүүгэ таһааран тураллар. Ол онтон ситимнээн оттон биһиэхэ бу нэһилиэккэ Айтал студия диэн тэриллэн үлэлиир урукку үтүө үгэскэ дьоннорбут бэйэлэрин баҕаларынан туох оҕолору уонна бэйэлэрэ эмиэ бу быһах курдук тугу уһанарга, күөтүнэн үлэлииргэ урукку төрүт үгэстэри баһылыырга үлэлииллэр, хамныыллар. Ньургуһун уһуйаан үлэһиттэрин бары ветераннары, иитиллээччилэри, төрөппүттэри үбүлүөйгүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Көмүс чыычаахтарбытын олоххо бэлэмнээх үтүө дьон буолалларыгар бастакы акылааты түһэрсэр эппиэттээх үлэҕитигэр өрүү ситиһиилэрдээх үлэлииргититтэн бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьаргытыттан астынабыт. Үөрэбит уонна киэн туттабыт. Эйэҕэс майгыгытынан үтүө сыһыаҥҥытынан угуттаан, билиигитин-көрүүгүтүн хаҥатынан олоххо эрдээхтик хардыылаан талан ылбыт идэҕитинэн өссө да айымньылаахтык үлэлээн, үбүлүөйдээх үтүө күҥҥүт толору дьолунан туоллун. Эһиги кырачааннары иитиигэ сырдык санааны салайтаран кэрэни, кэскили кэрэһэлиир дьоһуннаах үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бар дьон махтала эһигини куруук араҥаччылыы сырдыкка угуйа турдун. Күндү Евдокия Ефремовна, эйигин 85 сааскын туолар кэрэ-бэлиэ үбүлүөйгүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Олоҕуҥ кэрэ-бэлиэ кэрчигин оҕо уһуйааныгар үлэлээн, кыра оҕолору көрөн-истэн, үөрэтэн, такайан төрөппүттэр махталлара муҥура суох. Евдокия Ефремовна өссө да чэгиэн-чэбдик сырыт, аймах дьонун сылаас тапталларын, сиэннэрин минньигэс мичээрдэрин иҥэринэн, үөрэ-көтө уһуннук олор диэн баҕабыт бастыҥын, алгыспыт үтүөтүн аныыбыт. Убаастабыллаах Анна Алексеевна, үтүө-мааны күҥҥүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, оҕолорун, сиэннэрин туһугар күннэтэ кыһамньыгын, дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэн олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕан иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылаан кэллин. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, оҕолорун сиэннэрин сылаас тапталларыгар угуттанан, өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Убаастабыллаах Прасковья Петровна, эһигини 75 сааскын туолбуккутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ сылайары, салҕары билбэккэ, ыалдьары аахсыбакка куруук күлэ-үөрэ, сэргэхтик дьоҥҥут ортотугар сылдьан уһун үйэлэнэргитин. Олоххо барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕабыт бастыҥын, алгыспыт үтүөтүн аныыбыт. Убаастабыллаах Виктор Алексеевич, эһигини 75 сааскытын туолар дьоро күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, байылыат олоҕу, куруук сырдык санаа, үгүс үөрүү арыаллаатын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Убаастабыллаах Маргарита Ивановна, бу орто туруу бараан дойдуга төрөөн-үөскээн 75 сааскын топточчу туолбут кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэмҥинэн эйиэхэ истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Киэҥ-холку, чиэһинэй, хайдах да ыарахантан чаҕыйбат, ыктарыылаах да кэмнэргэ ыгылыйбат майгыҥ, тулалыыр дьоҥҥор-сэргэҕэр эйэ-дэмнээх, дьиҥ-чахчы доҕордуу сыһыаныҥ Эн ханна да үлэлээтэргин мэлдьитин күүскүн-уоххун, сатабылгын барытын уураргын, үлэҥ-хамнаһыҥ ситиһиилээх буоларыгар мэлдьи туруулаһаргын үчүгэйдик билэбит. Эн ыра санааҥ сылаас тапталын сиэннэриҥ минньигэс мичээрин сүрэххэр, быаргар сөҥөрдөөн, санааҥ сандаардын, үйэҥ уһаатын. Дьоллоох буол. Күндү ытыктыыр, убаастыыр киһибит Валерий Николаевич 75 сааскын туолбуккунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, киэҥ билиигинэн Чурапчы улууһун ветеринарнай управление сайдыытыгар туох баар сыраҕын, күүскүн-уоххун, баай уопуккун биэрэн туран үлэлээбиккэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар улахан кылааккын киллэрбиккинэн, дьон-сэргэ уйгу-быйаҥ олохтоох буоллуннар диэн сыраҕын-сылбаҕын биэрэн туран, түүнү-күнүһү аахсыбакка үлэлээн, хамсаан кэлбиккинэн киэн туттабыт. Олус диэн астынабыт. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, оҕолорун сиэннэриҥ мичээрдэригэр угуттанан, аймах-билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕун өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Сүрбэ бири сүүйэҕэм, сүтэн оһон хаалбакка, өбүгэбит ситимэ хатылы бар салҕанар, үйэлэргэ уоскубат, уйгу-быйаҥ олохтон, дьолунманы дьонунан, бэрибай бол хатылын, бэрибай бол хатылын. Куудаҥ саттан төрүттээх, үүнэр сайдар кэскиллээх, кэнчээри.